Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya. Jadi kali ini saya lagi berada di hutan, yang lebih tepat di hutan. Dan di video kali ini saya akan sedikit cerita ya tentang kekonyolan ataupun kebodohan masa lalu, masa kecil. Pada waktu itu saya lagi batuk ya teman-teman, lagi batuk. Dan langsung aja simpel ya, simpel. Pikiran beli komik lebih dari 5 ya waktu itu, lebih dari 5 karena saya kesal ya minum satu, minum dua tidak sembuh-sembuh. Akhirnya saya beli 5 ya. Habis itu saya makan satu persatu ya. Habis saya duduk gitu sambil main komputer, duduk gitu ya. Main komputer waktu itu pada tahun 2014-an. Pas saya lagi tinggal di daerah Sanur ya, lebih tepat di Bali. Setengah jam kemudian si efeknya tuh agak mual-mual gimana gitu ya. Agak enak-enak gimana, tapi bukan pengen muntah tapi enak gitu ya. Beda dengan masuk angin. Kalau masuk angin kan enak langsung muntah, tapi kalau itu mah enggak efeknya. Nah, sejam kemudian saya habis duduk kan bosan gitu ya, gini lah, cari yang tidak mengerti gitu ya, dari yang tidak mengerti, karena saya lebih orangnya tuh lebih suka tantangan daripada yang gampang-gampangan gitu. Waktu itu saya lagi belajar cara apa namanya, cara membobol akun Facebook orang, bikin status di akun orang saya pernah gitu. Nah habis itu kan gini nguter langsung lah, main komputer lagi. Saya pengen bikin status di status orang melalui nama saya gitu ya, melalui nama saya kan waktu itu lagi boomingnya ya, melalui laptop, melalui apa gitu ya, iPhone iPhone melalui iPhone, terus melalui toilet, melalui ya pokoknya banyak ya, waktu itu lagi seru-serunya kayak gitu ya di Facebook gitu ya. Nah habis itu karena udah 1 jam udah ada efek mungkin ya, pokoknya pada waktu itu saya turunlah ke bawah lah, kalau nggak salah pingin makan, kalau nggak salah pingin makan. Terus berjalan itu rasa lutut itu terasa ngilu-ngilu enak gitu ya, ngilu-ngilu enak gimana gitu ya. Habis itu jadi makannya itu nggak jadi, malah saya kencing gitu ya. Akhirnya saya kencing, tiba-tiba rasanya enak banget nih kencing gitu ya. Rasanya ke badan, maksudnya bukan dimakan, bukan, rasanya enak gitu. Kenapa gitu ya. Habis itu balik lagi ke atas lah, ke kamar lagi, main komputer lagi. Akhirnya gak bener-bener, pokoknya gak bener-bener ya. Nah waktu itu saya memutuskan untuk diam lah gitu ya. Diam aja, liatin lampu ya, lampu di atas, kayaknya indah banget kata saya gitu. Kenapa gitu, anteng lah pokoknya mah, anteng gitu ya, anteng. Nah akhirnya mungkin waktu itu sekitar sorean lah, mungkin efeknya hilang gitu. Terus saya mikir ya tadi kenapa gitu ya, kok nggak, saya nggak bisa gitu, nggak bisa ini. Akhirnya saya duduk lagi main komputer lagi, akhirnya masuk juga, saya juga bisa. Kok tadi nggak bisa gitu. Saya riset ya dari awal ya, saya riset dari awal, pikiran itu riset. Tadi pagi saya beli rokok, beli komik, terus makan komik, terus efeknya gini. Oh ternyata mungkin waktu itu, ternyata itu efek komik gitu ya. Efeknya kayak gitu, ke mata ada, terus juga halu juga ada ya, ke badan ngerobot gitu, ngerobot kayak macam set, enak banget pokoknya gitulah. Efeknya kayak gitu, mungkin sekarang mah sudah gak zaman lagi lah mabuk-mabuk kayak gitu kan, gak zaman lagi. Itu dulu itu juga pengalaman bodoh, saya tidak sengaja teman-teman ya. Waktu itu saya pengalaman bodoh, tidak sengaja. Tapi saya kurang yakin ya, pada waktu itu saya beli lagi 5, bisa bikin minum lagi, makan lagi ya, terus itu disatuin satu. Itu masalah batuk tidak sembuh, masih tidak sembuh ya, barangkali bisa sembuh ini. Beli lagi, beli lagi karena saya juga penasaran ya, efeknya kayak gitu bener nih komik. Beli lagi, saya makan. Nah sejamnya itu, setengah jamnya sama efeknya kayak gitu. Terus apa namanya, sejam kemudian oke gini, oh ternyata bener, ini saya ini mabuk komik gitu ya. Ini mabuk ya, karena mungkin terlalu berlebihan ya, makan itu berlebihan, mungkin kalau saya berlebihan itu makan terlalu berlebihan, dosisnya kayak gitu, efeknya kayak gitu. Oh ternyata saya mabuk komik. Nah habis itu saya bikin status di Facebook. Kalau nggak salah mungkin sekarang masih apa namanya, sudah keblok ya akunnya, karena waktu itu saya mancing di tengah jalan ya, itu diblok langsung oleh pihak Facebook. Pada itu saya bikin status di Facebook warna merah, warna ungu, warna biru juga.
Cuma apa, bacaannya cuma gini, kalau misalnya pingin mabuk gratis, pingin mabuk murah, minumlah komik 5 biji sudah ngerobot gitu. Waktu itu pada tahun 2015 ternyata ada yang komen-komen kan bener gak ya, saya bilang aja bener, kok bisa, yang tahu saya juga gitu ya. Mungkin sampai sekarang mungkin masih ada lah, sebenarnya masih ada yang suka minum kayak gitu, tapi mudah-mudahan aja ya, itu mudah-mudahan jangan pernah ada lagi, jangan pernah kayak gitu. Sayangilah badan kita ya, gunakanlah sesuatu hal ke arah yang lebih baik, gunakanlah hidup kita ke arah yang benar, yang positif gitu. Jadi poinnya kayak gitu, kita jangan menggunakan suatu makanan berlebihan. Jadi sebenarnya bukan komik doang sih yang ada efeknya, itu wortel ya itu juga ada efeknya sebenarnya kalau kita menyalahgunakan. Emang sih wortel itu makanan sehari-hari ya, tapi kalau kita salah menggunakannya itu berbahaya, itu kalau kata saya. Kenapa dibilang berbahaya? Coba aja kalau nggak percaya. Wortel pegang satu jus ke mata lah. Ini akan menimbulkan kebocosan pada mata kita, menimbulkan kebutaan. Pokoknya gitulah. Jadi jangan pernah melakukan hal sebodoh itu. Sayangilah badan kita, gunakanlah kehidupan ini ke hal yang lebih baik, ke hal yang positif gitu ya. Pokoknya mah gitu saja ya. Mungkin kurang lebihnya saya kurang tahu ya, itu hanya sedikit cerita ya yang keingat. Pokoknya selebihnya kembali lagi kepada diri kita masing-masing, kita kita akan tahu mana yang benar, mana yang jelek, mana yang buruk, mana yang jelek. Ke saya. Pokoknya sampai jumpa lagi di video selanjutnya.